Ҫак кунсенче алхаснӑ ҫил-тӑман юр хӳсе лартнипе тимӗр урхамахсене ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсене те йывӑр килет. Кӑткӑс лару-тӑрура ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансене уйрӑмах хӗн пулчӗ. Ир пуҫласа каҫчен вӗсем ҫутҫанталӑк кӳнӗ пӑтӑрмахпа кӗрешеҫҫӗ. Ҫанталӑк ҫынсен тӳсӗмлӗхне тӗрӗслет тейӗн. Ҫак кунсенче ирӗн-каҫӑн алхаснӑ ҫил-тӑман самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Пӗр каҫра 850 тонна юр илсе тухма ҫӗре яхӑн рейс тумалла пулчӗ пӗлтереҫҫӗ ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Палӑртнӑ йӗркепе килӗшӳллӗн юр хулӑнӑшӗ хулари ҫулсем ҫинче 5 сантиметртан ҫӳллӗрех пулмалла мар. Ӑна тасатма вара чи нумаййи те 6 сехет параҫҫӗ. Кӑнтӑрла тасатса ӗлкӗреймесен техника каҫхине те ҫӗрле те ӗҫлет. Кун пек чухне ахаль ҫынсем те алла кӗреҫе тытса юр тасатни хушма пулӑшу кӳрет. Сӑмах май, юр мӗнле тасатнине халӗ килтен тухмасӑрах курма пулать. Кун валли коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн сайтне кӗмелле. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ техника мӗн чухлӗ пулнине те, вӗсем ӑҫта ӗҫленине те пӗтӗмпех курма пулать. Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗх пирки аса илтерет. Кун пек лару-тӑрура общество транспорчӗпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.